wana ma singsa party uka alto malkhung bai TVS Sport motorcycle tadak sidak tutale ma bai sak dera nani naka TVS Sport motorcycle motor nai khorok tam dipra sarok oba hikino sak dera oi khumulung kherengbar sak hamnogo refa rohnani naka tabuk sak dera oi thimara chajak dipra sak khorok tam rok belaikino sak dukuma ma bai wamang chimang chajak jotun dukurok no to speed ke chalungma bai motorcycle hai keba mal khungrok oba kino salbrum brum no accident nangmani joya salbrum brum no thimani joya ngai tongkha tipra hasnini kothoma belaikino manglik belaikino sitra kasai phakya malkhung bike speed ke chalungma bai oba kino salbrum brum no manglik kasai phakya poktumao saimaka belbara ardiblok bai ke khopjak bisobani laharo oba kino party uka alto malkhung bai TVS Sport motorcycle tam koksaka khananya ji DDD put nokbar news bo jaga accident mani tani bage accident kha nang tam tejak sari bike da bike phaimani bike phaimani biang phaimani jompai phajing ni bike ko kojana kaga sing bike ko sing no paisa tham kaza kan logi paisa dasho rot sari an login borong masa ngatayan sarai masa kan masa tong tin jana ke bongni alto ke khorop se kaza borong ni alto bong ke kene kaza to borong bo jaga party kan rong isubani get light thakira ba bisobani abo jompui thangmani hai ka bujango pukya ni lama ani buna ke dokuma mani sob dokuman kha dokuman mane ke talo chungno sik dokuman kha ja an login borok gomang kha ga sarai an sarai gomang kha ya kong dokuman kata ya sura ba borok tuku do mangkha borok ke dokuman ya itu garis ini nos tong kha ni chau ke borok tabuk tam sano no itu borok ke sama takar khoros ni nanya ini saya abo ka ang semia oro haji sanana borok jo nang ri thai suno tutai ra khai ba abo to chung oni belaj chik lajak ya ni sama sa borok chik lajak ni sabo suno la chik la jagya chik lajak yang itu chung terus tangga apa ke tarak sitang le pro nu yang ke chung ta abo la ni dar tu sinoro ko ba hengle buna sinang mo su ko tonggo katai jaga pu tonggo jang mo tonggo aba henge senti sa ya gara cheta isa thamani bai bor bachine khate phai tong ko ba chung phatta pherchala male ya henge na la ta nang takam na ang tabu na maka an chung to kori borok ba an bai tong no kisa sanam rakha chau aba henge kono khoti purona da na ke dokter kharas ko nai lekang gan sekang lo kisa sanam rakha chau aba henge le kori borok kono rokom sesole kaman apa kan kare ko suno je ta jolo sao to toni jaga abo ba sang da pati ra barak sang majero to kone kan mane ke sang taro gram kisa kare ba sang ani sata ko sang tam ka thana ni kono line kare ya o alto je driver ai ko malik ni parale boro kamiro borok ke sawa ta jola ani sawa takar jola bung da saiman bung semia ngke ni bumo an bung toron da kami